Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuj muaj peb tug phooj ywg kuj thov kuv tus fev thiab xav tiv toj tsis laib kuv no ces kuv ua tso kuv tus npawb rau ntawm no. Kuv tus npawb thiab kuv tus Facebook ces kuv tso ntawm no. Yog tias leej twg ho nyiam thiab xav ua phooj ywg nrog kuv los thov hais lus zoo zoo xwb nawb thiab hu tuaj los hais zoo zoo xwb nawb. Es kuv yuav rov qab tso kuv tus Facebook thiab kuv tus lej xov tooj rau ntawm kuv zaj nam zaj video no, nej pom ces nej ntaus raws li no ces kuv lawm. Es kuv kuj thov kom nej tus nkag siab thiab tus sau ntawv rau kuv los yog tus tuaj caum kuv los xav kom nws txhawb zog hais lus zoo xwb nawb, tsis nyiam cov tuaj nrhiav teeb meem thiab tuaj sau ntawv ua dog dig tuaj cem kuv. Yog tias ua dog dig thiab xav tias tuaj sau ntawv phem phem ces txhob tuaj ntaus los yog tuaj caum kuv lej xov tooj los yog txhob tuaj ej kuv na. Kuv xav tau tus neeg zoo xwb os, tsis xav tau tus neeg phem os. Es yog tias leej twg ho txaus siab thiab xav ua phooj ywg nrog kuv thiab xoom cai los thov ho ua phooj ywg nrog kuv nawb. Kuv tseem xauj thiab tseem xav nrhiav ib tug hlub tiag os. Es yog tias leej twg txaus siab ces thov tuaj ej thiab hu los tau na. Kuv yuav tso kuv tus npawb thiab tus Facebook rau ntawm no. Thiab tsis tas li xwb los thov kom nej ho nkag siab kuv thiab na. Twb ntev ntev kawg nkaus lawm kuv twb tsis tso kuv cov number thiab kuv cov Facebook rau saum no rau qhov tias lub sij hawm dhau los ntawd ces kuv tso ces sawv daws kuj, cov nkag siab kuj nkag, cov tsis nkag siab ces kuj tuaj caum thiab tuaj ej thiab tuaj hu xov tooj kuv ces cem cem kuv thiab hais tej yam tsis zoo li. Es kuv kuj tsis xav tau cov nws tuaj cem cem kuv na yom. Es twb ntev ntev los no kuv twb tsis tso kuv cov number thiab tsis tso Facebook los yog tsis xav kom txhua leej txhua tus tuaj cem kuv thiab tuaj caum hais lus ub li no rau kuv na yom. Tab sis hnub no ho xav muab tso nrhiav tus hlub los yog tias xav nrhiav phooj ywg na. Es thov nej ho nkag siab thiab tus nyiam tiag tiag thiab txaus siab ua phooj ywg nrog kuv tiag tiag mas tuaj hu thiab tuaj ej kuv na yom. Es kuv yuav tso kuv tus Facebook thiab kuv tus npawb rau no, thov thiab lawv xav xav tau tus phooj ywg siab zoo siab ncaj os. Leej twg thiaj yuav kam ces yog tias tus tib neeg twg nws txaus siab thiab nws yeej tuaj yeem txaus siab tiag tiag tuaj ej kuv ces mam li tuaj ej na thiab xav ua phooj ywg nrog kuv thiab xav hu rau kuv tiag tiag mas hu os, es kuv xav tau heev li thiab os. Tab sis xav tau tus siab ncaj na, tus siab tsis ncaj ces kuj tsis xav tau thiab os. Es yog hais tias kuv muab tso saum no los kuj tsis tau xav tias yuav tso ua ib qho kev ntaus nqi tsis zoo thiab na yom. Ntsib nej li no xwb nawb cov phooj ywg txhua leej txhua tus, qhov kuv tso kuv cov video es kuv muab txiav nrog ntawd ces yog kuv tso kuv tus Facebook thiab cov ua ib txhia phooj ywg lawv kuj xav thov kuv cov Face thiab los yog lej xov tooj es muab tso li ntawd xwb os. Es kuv muab tso li no los thov kom nej txhua leej txhua tus nkag siab thiab pab txhawb nqa kuv thiab os. Kuv tso video no los tawm kuv tus Facebook thiab tso kuv tus lej xov tooj li cov phooj ywg muaj cov uas xav tau thiab xwb, cov tsis xav tau los kuj txhob xav li cas thiab na. Hais tsis yog muab tso khav theeb yog qhuas, tab sis mas muab tso rau cov kuj xav paub xav noog es kom ho tau sib paub ua phooj ywg xwb na yom. Koj yog yuav lub xov tooj pes tsawg lab ces kuv thiaj paub xa rau koj. Yog tias koj pab yuav ces kuv xav yuav cov kom zoo no. Yuav lub pes tsawg li mas koj tsis hais kuv, kuv nim paub os, kuv tsis paub suav nej cov nyiaj. Yog tias cov zoo ces nej lam ib txoj pais ntawm peb no yuav cov zoo zoo, cov zoo thiab es kom tham pom ntsej muag zoo zoo ntawd ces cov ntawd ces twb yog 500 thiab os. 5 lab lawm puas yog? 5 lab no, cov thaj mab tham tuaj tham tuaj tham tib koob tsis tshua laib ntawd ces cov ntawd yog 2 lab thiab 3 lab ntawd xwb. Ces yog li ces kuv mam li xa 5 lab rau koj mas, 500 mam xa rau koj mas. Es tshuav koj xa lub npe thwj thwj lawm, tsam kuv mus xa tsis thwj rau koj lwm tus lav tau ne. Tsis lav lawm, lub npe kuv lub xwb tiag. Los, es yog lwm hnub kuv los es koj dag kuv ne koj hais li cas mas? Kuv tsis dag koj li, kuv tsis dag koj, kuv hais tias kuv yog niam ntsuag tus tuam nyem kuv nram teb xwb, kuv tsis xav nyob nram teb li. Yog tias tau tus kuv hlub los ces kuv yeej hlub nws thiab, kuv tsis dag. Es kuv niag laus laus es koj puas hlub kuv tiag mas, koj hu kuv tus hlub na?